האלט מען דף כ עמוד א', כי אסר רב דימי, א פשוט צוויי שורות פון אויבן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, ומאן דחודש לכת פאנצער רב שיע היים לעילוי נשמת המאמע מרת מרים בת רבי יונה הלוי. so פאר מען הייבט נאר אן, ערב יום טוב איז געווען די יארצייט פון הייליגן קאזשניצער מגיד רבי ישראל ברב שבתי זכותו יגן עלינו, זרע קודש אויף סוכות ברענגט אין נאמען פון די קאזשניצער מגיד אויפן פסוק אין שיר השירים, הנה הנה זה עומד אחר כתלנו, משגיח מחלונות מייצ מאחר עקום, זאגט ער אז ס'מיינט נישט פשוט פשט אז אונז שטיי מיר within די כותל, דער באשעפער שטייט אינדרויסן כאילו ס'דא עפעס א מחיצה צווישן אונז און דער באשעפער, רק שהוא עומד עמנו אחר הכותל, ער שטייט צוזאמען מיט אונז נאך די כותל, און ער זאגט א משל וואס ווען נישט וואס ס'שטייט דארטן וואלט מען נישט געקענט ארויסזאגן אזא סארט זאך, דאס איז similar צו א מענטש וואס כאפט אן חשיקתו, זיין באליבטע, ומחבקה והסגיר עצמו אחר הכותל, כדי מען זאל אים נישט זען. כן הוא יתברך שמו עמנו כביכול דער אייבערשטער איז מיט אונז, דער אייבערשטער באהאלט זיך מיט אונז מאחורי הכותל, קיין שום מענטש זאל עס נישט זען, ומחבקנו, imagine, באהאלט זיך צוזאמען מיט אונז, דאס איז דער ענין פון סוכה וואס דער אייבערשטער לייגט אונז אריין אין א סוכה און איז אונז מחבק, ווען מען זיצט יעצט אין די סוכה איז כדאי צו טראכטן פאר א second אז מען זיצט דא צוזאמען מיטן אייבערשטן ממש און דער אייבערשטער איז אונז מחבק און ברענגט אונז נענטער צו זיין הארץ, דאס אליינס קען ברענגען שמחת יום טוב. now, אונז האבן געלערנט שיטת רבי אלעזר. שלאק עס אויף. so אונז האבן געלערנט צוויי שיטות, רבי אלעזר ברבי שמעון און רבי. מען רעדט וועגן לינה טאמער ס'איז ארבעט לגבי קידוש ידיים ורגליים, טאמער לינה קען קאליע מאכן, טאמער ס'קען בטל מאכן די עלות השחר ווען ס'קומט ארויף די עלות השחר, טאמער דארף מען נאכאמאל מאכן קידוש ידיים ורגליים. רבי האט געהאלטן מ'דארף נאכאמאל מאכן קידוש ידיים ורגליים, ווייל לינה, די עלות השחר איז מבטל די נעכטנדיגע קידוש ידיים ורגליים. רבי אלעזר ברבי שמעון האלט היות ער האט נישט מסיח דעת געווען קען ער גיין אן קרעדיט פון די נעכטנדיגע קידוש ידיים ורגליים. ניין, מנין סוכה רעדט אויך פון דעם, פון די וואסער און די שעפן, אונז גייט מען רעדן, מ'גייט רעדן נישט וועגן די מים שלנו, דו רעדסט וועגן די ניסוך המים, מ'גייט רעדן וועגן די שקיעה, וועגן די כיור, יא. so כי אתא רב דימי, רב דימי קומט פון ארץ ישראל, אמר רבי יוחנן, האט ער נאכגעזאגט נאמען פון רבי יוחנן אז בעי אילפא, אילפא האט געפרעגט א שאלה, לדברי האומר, לויט רבי אלעזר ברבי שמעון וואס זאגט אויף י"ט עמוד ב' אז אין לינה מועלת, לינה does not do ביטול בקידוש ידיים ורגליים, it doesn't void out די נעכטנדיגע קידוש קידוש ידיים ורגליים, וואס וועט זיין מי כיור, טאמער די כיור איז געשטאנען אויבן אויף די ground, מ'וועט זען באלד אז ס'איז געווען א chute ווי ס'איז אריינגעגאנגען פון אונטער די ground, אבער at this point אז ס'איז געווען above די ground און ס'איז אדורך א גאנצע נאכט, מהו שיפסלו איז עס יעצט voided out, cancelled out פון קידוש ידיים ורגליים. מי אמרינן, צו זאגן מהני למאי, פארוואס גייט מען נוצן די וואסער פון די כיור לקידוש ידיים ורגליים? now קידוש ידיים ורגליים גופייהו לא פסיל בהו לינה, עס איז נאך געשמועסט אז קידוש ידיים ורגליים לויט די שיטה גייט גארנישט געשען מיט לינה, ס'ווערט נישט פסול, it doesn't get cancelled out, ווייל די מי כיור ווערן נישט, קען נישט זיין הארבער ווי די קידוש ידיים ורגליים אליינס, און just like דו האלטסט אז די קידוש ידיים ורגליים גייט אנגיין פאר די נעקסטע טאג, איז די וואסער זאל אויך זיין גוט פאר די נעקסטע טאג. או דילמא אדער קען זיין כיוון דקדיש להו בכלי שרת למעשה די וואסער ליגט אין כלי שרת, אויב אזוי מיפסלא להו, מיט מיפסלא גייט עס ווערן פסול, ווייל מ'קען מחלק זיין צווישן די מי כיור צו די קידוש ידיים ורגליים, די מי כיור איז א גשמיות'דיגע ממשות'דיגע זאך that you can grab onto, און ממילא ווערט עס פסול בלינה. די כח הקידוש איז א רוחניות'דיגע זאך, ס'נישט קיין זאך וואס דו כאפסט אן, און נישטא קיין זאך אויף וואס ס'זאל חל זיין די פסול פון די לינה, so קען מען יא מחלק זיין. זאגט די גמרא כי אתא רבין, רבין איז געקומען אמר רבי ירמי' האט נאכגעזאגט נאמען פון רבי ירמי', אמר רבי אמי אמר רבי יוחנן, הא דפשט אילפא שפעטער האט אילפא פושט געווען די שאלה, כמחלוקת בזו, אזוי ווי די מחלוקת איז לגבי די קידוש ידיים ורגליים, כך מחלוקת בזו אזוי אויך איז אויך די זעלבע מחלוקת לגבי די מי כיור, אין other words, לויט רבי וואס די קידוש ידיים ורגליים ווערט voided out ווערט פסול, די זעלבע זאך וועט זיין לגבי די מי כיור as well, לויט רבי אלעזר ברבי שמעון גייט עס נישט ווערן פסול. אמר לפניו האט מען געזאגט דארטן, אמר לפניו רבי יצחק בר ביסנא האט רבי יצחק בר ביסנא געזאגט פאר רבי אמי, רבי, אתה אומר כן, דו זאגסט אזוי אין נאמען פון רבי יוחנן אז אילפא האט גע'פסק'נט למסקנא אז לויט רבי אלעזר ברבי שמעון ווערט מי כיור נישט פסול בלינה, אלא הכי, אויב אזוי, אויב אזוי גייט שווער זיין, אלא הכי אמר רבי אסי אמר רבי יוחנן משמיה דאילפא כיור שלא שיקעו בערב, א כיור וואס מען האט נישט אריינגעלייגט צוריק אין די גריב אריין, פון ביינאכט מקדש ממנו קען מען מקדש זיין קידוש ידיים ורגליים, לעבודת לילה, לעבודת לילה מיינט די הקטרת איברים, די איברים און די אימורים וואס מען לייגט אויף די מזבח וואס דאס קען מען טון ביינאכט, אבער למחר אינו מקדש, נאר מען ווייסט נאכנישט וואס דאס מיינט, אבער אזויפיל שטייט דא אין די מימרא. והוינן בה האבן געוואלט פארשטיין למחר אינו מקדש וואס אילפא. אילפא זאגט, וואס מיינט דאס? וואס מיינט די definition? דלא צריך לקידוש, ס'פעלט נישט אויס, in other words, די נעכטעניגע קידוש איז still valid, איז still good, או דילמא אדער קען זיין אז ער קען עס נישט נוצן ווייל איפסל בלינה, ס'גייט cancel out, ס'איז געווארן פסול. ולא פשט לן, ס'איז נישט געווארן קלאר וואס exactly האט אילפא געמיינט. און מאי קא פשיט ליה מיפשט און די רבי אמי אליינס, דו האסט דא פושט געווען בשם רבי יוחנן בשם אילפא לויט רבי אלעזר בן שמעון אז די מי כיור ווערט נישט פסול בלינה, is that so? You take it for granted? אונז זעמיר געבליבן ביי א תיקו, דו האסט דא פושט געווען? נאר די ענין פון שקוי, מ'זאגט מ'האט אריינגעלייגט די וואסער צוריק אריין אין די גריב, וואס רעדט מען דא וועגן? ס'איז געווען similar צו א pulley system, מ'וועט זעהן מער פון די גמרא ווייטער, ווען ס'איז אריין, די כיור was lower down אריין אין די גריב איז דארט געווען א מעיין, א קוואל פון וואסער, און מיט דעם געווען א השקה צו די קוואל, it was re-certified לאמיר זאגן, נאכאמאל גע'כשר'ט, ס'איז געווארן נאכאמאל qualified און certified מ'זאל עס קענען נוצן, און דאמאלס איז שוין נישטא קיין לינה, similar צו וואס מ'טוט ביי אונז אין די מקווה היינט, אז מ'נעמט ארויס די שטאפ און האסט עס נאכאמאל מקשר געווען, האסט נאכאמאל גע'כשר'ט, ווערט די בור אינגאנצן מי גשמים. זאגט די גמרא תא שמע כ'וועל דיר פושט זיין די שאלה, אונז האבן געלערנט אין א משנה יומא, דער כהן גדול בן קטן עשה שניים עשר דד לכיור, so די original כיור האט נאר געהאט צוויי faucets פון ווי עס איז ארויסגעקומען וואסער, דער בן קטן דער כהן גדול ער האט געמאכט 12 faucets, ער האט צוגעלייגט נאך צען ווייל די עבודה פון די קרבן תמיד איז געווען דורך צען כהנים, און ער האט געהאלטן ס'איז א הידור אז אלע צען אלע 12 זאלן טון אויף איינמאל קידוש ידיים ורגליים. so ס'איז דא 12 עבודות ביי די קרבן תמיד, ס'איז געווען א גורל ווער גייט זוכה זיין צו טון די עבודה, אלע האבן זיך געוואשן אויף איינמאל. now actually ס'איז דא 13 גורלות געווען ווייל די שוחט was also included, אבער היות א שוחט איז כשר בזה, שחיטה איז כשר בזה, ס'פעלט נישט אויס דווקא דורך א כהן, אויב אזוי דארף מען נישט האבן קיין קידוש ידיים ורגליים, אויב א ישראל טוט עס נישטא קיין קידוש ידיים ורגליים, so אפילו אויב א כהן טוט עס איז אויך נישטא קיין קידוש ידיים ורגליים. ס'איז דא א famous חפץ חיים רבי סטעווענסקי האט נאכגעזאגט, ס'איז שווער אדורכצוגיין די גמרא אן דעם. אמאל קען א מענטש זיך איינרעדן, איך דארף טון ארבעטן לצורך פרנסה, איך דארף טון וואס איך קען, איך קען נישט קומען צו א שיעור, איך קען נישט טון קיין חסד, איך קען נישט העלפן א צווייטע, איך דארף פרנסה, פרנסה, פרנסה. ער כאפט נישט אז דער אייבערשטער האט שוין decided ראש השנה וויפיל געלט דו גייסט מאכן די יאר. קען זיין עסט טון אביסל מער השתדלות, over השתדלות, עטס קומען אביסל שנעלער. ס'הייסט אזוי ווי דו מאכסט אויף א, דו bust א balloon מיט צען entrances, עטס וועסט ארויסרינען די זעלבע שנעל ווי די זעלבע amount פון וואסער גייט ארויסרינען ווי פון איין לאך. so האט ער געמאכט א כיור, די זעלבע, ס'דארף אפשר קומען שנעלער, you'll burn through the cash quicker, אבער די זעלבע amount פון וואסער וועט ארויסקומען, מען פארלירט נישט פון לערנען, מען פארלירט נישט פון חסד, מען פארלירט נישט פון העלפן א צווייטן איד. so תא שמע, בן קטן עשה שניים עשר דד לכיור, ער האט געמאכט די 12 faucets פאר די כיור, אף הוא עשה מכני לכיור, ער האט אויך געמאכט אזא wheel, אזא אזא pulley system וואס זאל עס אראפלאזן אריין אין די גריב, שלא יהיו מימיו נפסלים בלינה, אז די וואסער זאל נישט ווערן פסול בלינה. so מאי לאו רב אלעזר ברב שמעון היא, לכאורה דער משנה וואס זאגט אז די וואסער וואלט געווארן פסול בלינה, איז אפילו לויט רב אלעזר ברב שמעון. רב אלעזר ברב שמעון האט געהאלטן אז לינה איז נישט מבטל די כח קידוש ידיים ורגליים, אבער דא זעט מען אז לכאורה ער האלט אז עס גייט שטימען אפילו לויט אים, אז אן אריינלייגן אין די ground וואלט לויט רב אלעזר ברב שמעון געווארן פסול די וואסער בלינה. זאגט די גמרא לא. ס'מוז נישט זיין ס'רב אלעזר ברב שמעון, נאר כ'קען זאגן ס'איז רבי, ס'גייט אזוי ווי רבי, און לויט רבי, היות די כהן ווערט אויך נפסל בעלות השחר, ער דארף נאכאמאל קידוש ידיים ורגליים, איז זיכער די וואסער גייט ווערן פסול ביי די עלות השחר, so ס'נישט קיין ראיה צו לגבי רב אלעזר ברב שמעון. זאגט די גמרא והא מדרישא רב אלעזר ברב שמעון, since איך האב דיך proven shortly אז די אנהייב פון די משנה איז רב אלעזר ברב שמעון, איז by default obvious אז סיפא נמי רב אלעזר ברב שמעון, ווייל usually א משנה אן קיין change פון נעמען איז די זעלבע מענטש. דתנא רישא, אונז האבן געלערנט די ערשטע פאל פון די משנה, די פריערדיגע משנה, מען רעדט דארט וועגן די עבודה פון יום כיפור, בא לו אצל פרו, דער כהן גדול איז געקומען ביי זיין פר, די פר החטאת וואס ער האט צוגעגרייט, ופרו היה עומד בין האולם ולמזבח, די קו איז געשטאנען צווישן, איז געשטאנען אין די עזרה, צווישן די אולם און די מזבח, די אולם איז וואס אונז רופן די בית המקדש. ראשו לדרום, זיין קאפ was facing דרום זייט, וגופו לצפון, right, די tail was the opposite side, ופניו למערב, מען האט אויסגעדרייט זיין קאפ צו מערב זייט, צו די היכל. והכהן עומד במזרח, די כהן איז געשטאנען אין מזרח זייט, זיין רוקן איז געווען צו מזרח, towards די מזבח, ופניו למערב, זיין פנים געווען אוועק פון די מזבח towards די היכל. און אזוי האט ער אנגעלענט די צוויי הענט אויפן קאפ פון די פר, און ער האט געזאגט וידוי. now מאן שמעת ליה דאמר בין האולם ולמזבח צפון, ווער האלט אז צווישן די מזבח און די אולם איז considered צפון? so פאר מען גייט ווייטער, די גמרא גייט ברענגען דריי שיטות ווי exactly שטייט על ירך המזבח צפונה, what is that? ווי איז דאס? so פשוטו כמשמעו מיינט א parallel ווי גרויס די מזבח איז געווען, equal צו דעם ביז די וואנט, so לאמיר זאגן די וואנט, די מזבח איז געווען exactly די square פון די מזבח חוץ פון די ramp איז געווען אויף די split צווישן צפון און דרום, so anything past די מזבח, לאמיר זאגן די מזבח איז געווען פינף פיס, just for argument's sake, so די פינף פיס till the end, איז דאס איז parallel צו די מזבח, דאס איז פשוט על ירך המזבח צפונה, נישט אויף די רעכטע זייט נישט אויף די לינקע זייט, exactly against די מזבח, דאס איז שיטת רבי יוסי ברבי יהודה. רבי אלעזר ברבי שמעון לייגט צו אז אפילו. די חלק וואס איז העכער פון דעם, in other words, מער towards די בית המקדש, צווישן די אולם און די בית המקדש, ווי לאנג ס'איז די חלק הצפוני, די half וואס איז די צפון זייט, that's good enough as well. So ער האט צוגעלייגט נאך, לאמיר זאגן נאך 5 פיס. שיטת רבי איז אז חוץ פון דעם איז די outer corner, די outer זייט נאך די מזבח, towards ווייטער אוועק פון די היכל, ווייטער אוועק פון די בית המקדש, איז אויך מער צו מזרח זייט, איז אויך די כשר פאר די צפון זייט, ס'דארף זיין אין די האלב פון די צפון זייט פון די עזרה, but even though it's past די מזבח, that's good as well. So לאמיר עס איבערזאגן נאכאמאל. רבי אלעזר ברבי שמעון איז די closest, ער האט צוגעלייגט די closest חלק צווישן די מזבח towards די היכל. רבי יוסי, די ערשטע שיטה איז געווען רבי, ווי זענען מיר דא? די ערשטע שיטה, I'm very bad with names. רבי יוסי ברבי יהודה האט געהאלטן נאר אקעגן דעם מזבח, only אקעגן דעם מזבח. רבי האט געהאלטן אפילו ווייט אוועק towards די היכל. Now, די הוה אמינא האט די גמרא פארשטאנען אין שיטת רבי אז נאר די ערשטע חלק פון די עזרה ביז די מזבח, נישט די חלק past די מזבח ביז די היכל איז included. קומט אויס ווען די משנה זאגט די פר פון די כהן גדול געווען צווישן די אולם למזבח און מען דארף עס שעכטן ביי צפון זייט, אזוי ווי זאגט די ערשטע משנה פון איזהו מקומן פר ושעיר של יום הכפורים שחיטתן בצפון, קען דאס נישט זיין רבי, ס'מוז זיין רבי אלעזר ברבי שמעון. ס'איז געשטאנען דארט אין די משנה רבי אלעזר ברבי שמעון, איז די תניא צום לערנען א ברייתא, איזהו צפון, וואס איז צפון זייט וואס מ'קען דארטן שעכטן קדשי הקדשים, נאר מקיר המזבח צפוני, פון די וואנט פון די מזבח ועד כותל העזרה צפוני, ביז די וואנט פון די עזרה, וכנגד כל המזבח כולו צפון, די גאנצע parallel פון די מזבח, דברי רבי יוסי ברבי יהודה, דאס איז שיטת רבי יוסי ברבי יהודה, נאר די מזבח, according to מזבח continues straight ביז די וואנט. רבי אלעזר ברבי שמעון מוסיף אפילו די חלק הצפוני בין האולם ולמזבח, so דאס איז closer צו די קדושה, לאמיר עס רופן, רבי מוסיף אף מקום דריסת רגלי כהנים which is further away, די other side פון די מזבח, די ווייטערע זייט פון די מזבח, און מקום דריסת ישראל ווי די אידן האבן קען שטיין און watch ן די עבודה. So דאס הייסט אויך צפון, אויף די צפון זייט פון די מזבח, מען קען דארטן שעכטן די קדשי קדשים. אבל מן החליפות ולפנים, פון די חליפות און פון אינעווייניג הכל מודים שהוא פסול, דאס הייסט נישט קיין צפון. וואס מיינט חליפות? So מען קוקט אויף א picture פון די בית המקדש איז עס basically אזוי ווי א קמץ. מען זעט אז מען גייט אריין איז אביסל ברייטער, די בילדינג, די הויעכע בילדינג איז ברייטער ביי די entrance, ס'איז ממש ווי א קמץ, ס'שטעקט זיך ארויס פון ביידע זייטן. וואס איז געווען דארט? חזל זאגן אז דאס איז געווען היות די בית המקדש איז צוגעגליכן צו אזוי ווי א ארי', אזוי ווי א לייב, אזוי ווי די male lion האט אזא mane, right? הייסט עס א mane? Right? די האר, די גרויסע בארד פון ארום און ארום מאכט אים אויסזען ברייטער אין די front און אין די back איז ער שמאלער, די זעלבע זאך די בית המקדש וואס נמשל לארי איז ברייטער אין די front. וואס האט מען געטון דארטן? מען האט דארט אריינגעווענדט אזוי ווי א locker system, מען האט אריינגעלייגט דארטן די מעסערס. רשי זאגט דא אז בלשון ערבי, אויף אראביש, איז א מעסער סכין חלף. So בית החליפות איז געווען די פלאץ ווי מען האט געלייגט די מעסערס. דו פרעגסט מיך דא אזוי אויף א recorded line, I'm not sure but don't be surprised, איך ווייס זייער אסאך זאכן נישט, איך וועל פרעגן די רבי ער וועט זיכער וויסן. Okay, אבל מן החליפות ולפנים הכל מודים שהוא פסול. So רבי אלעזר ברבי שמעון איז די איינציגסטע תנא וואס האלט אז די שטח פון די אולם, אולם מזבח איז ראוי פאר קדשי הקדשים, די משנה וואס זאגט אז ס'איז כשר צו שעכטן די פר פון די כהן גדול אויף די פלאץ שטימט לויט רבי אלעזר ברבי שמעון. נאר היות די חלק איז רבי אלעזר ברבי שמעון איז מסתבר אז די פריערדיגע משנה איז אויך רבי אלעזר ברבי שמעון און דארט שטייט אז לינה גייט פסל'ן די מי כיור שטימט אויך לויט רבי אלעזר ברבי שמעון. נאר ותסברא רבי אלעזר ברבי שמעון היא ולא רבי קען דען זיין אז די original משנה איז אזוי ווי רבי אלעזר ברבי שמעון און נישט אזוי ווי רבי? קען דאס זיין אז רבי זאל אויך האלטן אז די שטח פון מזרח פון די מזבח זאל הייסן צפון, די שטח צווישן די אולם און די מזבח זאל נישט הייסן צפון? אויב אזוי קען נישט רבי שטימען לויט די משנה וואס רבי האלט אז צווישן דעם אולם און די מזבח הייסט צפון, און וועגן דעם גייט מען דארפן באשטעלן די משנה זאגן אז ס'שטימט נאר לויט רבי אלעזר ברבי שמעון, it doesn't make sense ווייל השתא דרבי יוסי ברבי יהודה מוסיף, לאמיר טראכטן פון די כותל המערבי אלס our point of reference. So אויב דו האלטסט אז די חלק ווי די ווי מען דאווענט אינדרויסן פון די כותל, אויב יענץ איז, אויב דו האלטסט אז די חלק past די מחיצה, נישט די פרויען מחיצה, דארט ווי מען גייט ווי מען וואשט זיך די הענט, אויב דארט איז קדוש, איז זיכער די חלק on the other side of the wall וואס איז נענטער צו די כותל המערבי איז זיכער קדוש. So אויב דו האלטסט אזוי, רבי האלט אז די ווייטסטע פלאץ פון די מזבח איז אויך קדוש, ווייט אוועק פון די היכל איז גוט גענוג, איז זיכער די אנדערע זייט פון די מזבח which איז צוויי מאל אזוי נאנט איז זיכער קדוש. השתא דרבי יוסי ברבי יהודה מוסיף האט רבי צוגעלייגט אז איך געב דיך א עקסטרע buffer zone וואס איז אויך considered צפון, אז דרבי אלעזר ברבי שמעון לא מוסיף וואס ער האלט אז ס'איז סאך closer איז קדוש, איז זיכער רבי האלט יענע חלק איז קדוש, אויב אזוי קען די משנה ווייטער שטימען אזוי ווי רבי. זאגט די גמרא, אונז האלט מיר ווייטער אז די משנה שטימט נישט אזוי ווי רבי, but די proof איז נישט פון דעם מימרא, נאר אנן הכי קאמרינן, אונז נעמען עס ארויס פון ערגעץ אנדערש. אי סלקא דעתך רבי, אויב מיר וועלן זאגן אז די משנה גייט אזוי ווי רבי, וואס האלט אז די גאנצע חלק הצפון פון די עזרה, סיי פון מזרח זייט פון די מזבח, סיי פון מערב זייט פון די מזבח הייסט צפון, אויב אזוי לוקמה במקום דריסת רגלי כהנים ובמקום דריסת רגלי ישראל, איך וואלט געדארפט אנכאפן די גרעסטע חידוש ווי ס'איז כשר צו שעכטן, די furthest part איז די רגלי ישראל, די רגלי הכהנים וואס איז ווייט אוועק, וואלסטו געדארפט זאגן דארט, פארוואס האט די משנה געזאגט אז שחיטת הפר זאל זיין צווישן די אולם ולמזבח, אויב it's okay אפילו אויף די אנדערע זייט פון די מזבח איז נישט דווקא מהאולם למזבח, איז פון די עזרה צו די מזבח, היות די משנה האט יא געשריבן דווקא מהאולם למזבח, מוז זיין סגייט אזוי ווי ר' אלעזר בר' שמעון און נישט אזוי ווי רבי. so אלא מאי, נאר וואס דען גייסטו מיר זאגן ס'מוז זיין ר' אלעזר בר' שמעון און ס'גייט אזוי ווי ר' אלעזר בר' שמעון, אבער לשיטתו קען מען אויך פרעגן, לוקמה זאל מען איינזעצן מקיר מזבח צפוני עד כותל עזרה צפוני ווייל דער שטח איז מער ראוי פאר קדשי קדשים, right? וואס closer צו די קדשי קדשים איז מער חשוב'ער, אפילו לויט אים אז זאגסט אז ס'איז okay but official place should be as close as possible צו די קדשי קדשים. אלא מאי אית לך למימר, וואס גייסטו מיר זאגן משום חולשא דכהן גדול, די reason פארוואס מ'כאפט אן אז אלס א חשש פון די שוואכקייט פון די כהן גדול, אין other words אלע עבודה פון יום כיפור איז געווען דער כהן גדול האט געטון בתענית, right ער האט אויך געפאסט אזוי ווי every other Israeli citizen, אויב אזוי איז אויב מ'וואלט אוועקגעשטעלט די פר ווייט אוועק פון די היכל וואלט ער געדארפט walk ן צו ברענגען די בלוט, און ער פאסט און eventually איז ער געווארן א עלטערע איד גייט ער ווערן זייער שוואך, so פארדעם האט מען עס געטון וואס close אבער נישט צו זאגן אז דווקא דארט איז גוט. הכא נמי אזוי אויך אפילו איך וועל זאגן איך לערן אזוי ווי רבי וואס די גאנצע שטח הצפוני בעצם איז כשר פאר שחיטת קדשי קדשים, אבער משום חולשא דכהן גדול אז די שוואכקייט פון כהן גדול האט מען נישט אנגעכאפט אז ס'זאל די ווייטערע location קומט אויס נישט דא קיין שום סיבה צו זאגן אז די ערשטע חלק פון די משנה גייט נאר אזוי ווי ר' אלעזר בר' שמעון, אויב אזוי די צווייטע חלק פון די משנה איז אויך נישט געזאגט געווארן דווקא לויט ר' אלעזר בר' שמעון, so די משנה וואס זאגט אז די כיור האט מען אריינגעלייגט אין די בור to avoid ס'זאל נישט ווערן פסול פון לינה, קען זיין ס'שטימט אזוי ווי רבי, אונז האבן מיר נישט קיין ראיה פון דעם אז אז ס'גייט דווקא אזוי ווי ר' אלעזר בר' שמעון, טאמער אונז קען מען נישט פושט זיין די שאלה טאמער די וואסער ווערט פסול בלינה אדער נישט. so מ'רעדט דא וועגן ווייטער, וועגן שוואכקייטן, וועגן ווי ווייט אפגערוקט. אין ספרי מוסר איז דא א משל, מ'זאגט אז ביי די ביזת הים שטייט אין מדרש איז געווען סאך מער ווי ביזת מצרים, וואס מ'האט באקומען ביי די ים סוף איז געווען סאך מער פון ביזת מצרים, לאמיר זאגן אז יעדער האט ארויסגע walk ט מיט א סגיד פון יציאת מצרים, פון רויב פון די גוים, איז ביי ביזת הים איז געווען לאמיר זאגן א גאנצע trailer load. ס'איז אבער לכאורה שווער, פארוואס האט מען עס געדארפט טיילן אין צוויי? פארוואס האט די אייבערשטער נישט געקענט געבן גלייך, דא האסטו א גאנצע עשירות און גיי, גיי שלעפ עס אהיים. זאגן זיי, זאגן די ספרי מוסר, אז ס'איז אמאל געווען צוויי מדינות וואס האבן זיך געקריגט יארן לאנג אויף territory, איך ווייס אויב פאקיסטאן און אינדיע, יא שוין צענדליגע יארן וואס מ'הרג'עט זיך, כ'ווייס נישט וויפיל טויזענטער מענטשן זענען שוין געהרג'עט געווארן וועגן דער מלחמה, און eventually האבן זיי געזאגט האלא, enough with the killing, let's settle this, לאמיר זען who is gonna win, who is strong, און מ'וועט מאכן א wrestle, א א fight, און whoever וועט געווינען וועט באקומען די territory, דו שטעל אוועק דיין שטערקסטע מענטש, איך וועל אוועקשטעלן מיין שטערקסטע מענטש, און let's settle this once and for all. so איין מדינה האט אוועקגעשטעלט זייער גרעסטע גיבור, איך ווייס נישט, ער קען הייבן טויזנט פונט לאמיר זאגן, דער צווייטער האט אוועקגעשטעלט א overgrown פימפל, א 800 pounder, 9 foot tall, ריזיג גרויס, א size 28 שו, א ריזיגע מענטש, און ער זאל גיין מלחמה האלטן. און אין איין סווינג כאפט אן דער גרויסע גיבור כאפט אן דער קליינע, מען האט געמאכט א גריב, און whoever גייט אריין push ן דער צווייטע, ער גייט געווינען די מלחמה. so דער גרויסע, דער 9 footer כאפט אן דער צווייטע, ער הייבט אים אויף און ער שטופט אים און ער walk ט אזוי און מיט איין האנט אזוי towards די גריב, אין די לעצטע מינוט געט א שפרינג אראפ און ער שטופט אריין דעם גרויסן גיבור אריין אין די גריב. פיין, די מדינה פון די קליינע האט געוואנען, מען האט זיך זייער געפרייט, מען האט געמאכט א גאנצע parade, און דער קעניג שטעלט זיך אויף און ער גייט רעדן אין די לויב פון דער גיבור וואס האט געוואנען די מלחמה, און ער הייבט אן אויסלויבן ווי שטארק דאנקבאר די גאנצע מדינה איז פון אים, ווי שטארק זיי appreciate ן וואס ער האט געטון, אבער זאג מיר נאר איין זאך, פארוואס האסטו מיר געדארפט האלטן ביי די נשמה אויפן שפיץ נאז? פארוואס האט דיך אויסגעפעלט צו ווארטן פאר די לעצטע second ביסט געווען ממש ביי די גריב און אים דארטן אריינגע push ט? האסט דאך געקענט געווינען די מלחמה פריער. זאגט ער, איך האב געקוקט אויף די 800 פונטיגע, איך האב געוואוסט איך האב נישט קיין chance אים צו שטופן צום גריב, איך קען נישט push ן אזא גרויסע מענטש און נאכדעם געווינען א מלחמה, I wouldn't, it wouldn't be possible. זאל ער קודם מיך אהין ברענגען, ער וועט שוין זיין ביי די גריב, איינמאל ער איז דארט קען איך אים אריינ push ן, אריינ push ן. די זעלבע זאך האט די. זאגן די ספרי מוסר לגבי די רויב פון מצרים, דער באשעפער האט נישט געוואלט די אידן זאלן דארפן שלעפן די אלע אלע גרויסע אוצרות, פארוואס זאל נישט זיין free delivery, האט דער אייבערשטער געמאכט די מצריים זאלן עס פירן פאר די אידן, זאלן זיי עס שלעפן, איינמאל מ'איז שוין דארט געווען, האט מען האבן די אידן עס גענומען, אזוי האבן זיי געוואנען די מלחמה. אמר רבי יוחנן, קידש ידיו ורגליו לתרומת הדשן, ער האט געוואשן די הענט און פיס מיט די כיור לתרומת הדשן, למחר די נעקסטן טאג ביי די עלות השחר, אינו צריך לקדש דארף ער נישט נאכאמאל וואשן, שכבר קידש מתחילת עבודה פון יענער טאג, so די קידוש ידיים ורגליים פאר די תרומת הדשן, די תרומת הדשן was done early morning פאר די עלות השחר, so דאס הייסט די original ערשטע עבודה פאר די קרבן תמיד אפילו איז געווען די די תרומת אראפנעמען די אש פון די מזבח, דאס האט צוגעגרייט די start of the process of the next day's עבודה, so איינמאל האסטו שוין געוואשן די קידוש ידיים ורגליים פארדעם דארפסטו שוין נישט וואשן נאכאמאל. now למאן, ווי וועם איז געזאגט געווארן די מימרא? אי לרבי, הא אמר פסלה בלינה, לינה פסל'ט די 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 קידוש ידיים ורגליים, אויב אזוי איז איינמאל האסטו תרומת הדשן, ס'קומט א עלות השחר, it's cancelled out, you have to start from scratch, אויב די עלות השחר איז what cuts off די נעכטנדיגע קידוש ידיים ורגליים, אפילו האסט געמאכט פאר די תרומת הדשן, אבער למעשה ס'איז געקומען די עלות, it cancelled it out. אי ר' אלעזר בר' שמעון הא אמר, ער זאגט דאך אין צריך לקדש אפילו מכאן ועד עשרה ימים. די reason פון רבי יוחנן איז געווען ווייל ער האט שוין אנגעהויבן די עבודה פון יענע טאג, כ'דארף נישט צוקומען צו דעם, אפילו ס'איז געווען פון א טאג פריער איז אויכעט גוט. אמר אביי האט אביי געזאגט לעולם לרבי, אין אמת אריין גייט עס אזוי ווי רבי אז לינה פסל'ט די קידוש, ולינה דרבנן היא, דער דין פון לויט רבי אז לינה פסל'ט קידוש ידיים ורגליים איז נאר מדרבנן, מן התורה איז ער מודה צו רבי אלעזר ברבי שמעון אז לינה פסל'ט נישט די קידוש ידיים ורגליים, so די חזל האבן צוגעגרייט האבן מתקן געווען כדי מ'זאל נישט קומען מיקל זיין אין די דין פון לינה, אז די חלקי הקרבן וואס ליגן ווערן פסול דורך לינה מן התורה, האט מען מחליט האט מען מחמיר געווען אז מ'זאל דארף מאכן קידוש ידיים ורגליים נאכאמאל. now דאס איז נישט אזוי ווי די גמרא וואס אונז האבן געלערנט דף יט, רבי לערנט ארויס די דין פון א פסוק פון אוי וגשתם וואס לויט דעם קומט אויס ס'איז א דאורייתא, דאס איז א אנדערע שיטה אז ס'איז נאר דרבנן. און מודה, אבער רבי גייט מודה זיין דמקרות הגבר ווען מ'האט ארויפגעברענגט די כיור פון די גריב לצורך קידוש ידיים ורגליים פאר די תרומת הדשן, ועד צפרא, לאמיר זאגן אז די עלות איז פינף אזייגער, so פון פיר אזייגער ווען מ'גייט שוין זיך צוגרייטן צו תרומת הדשן ועד צפרא, לא פסלה לינה גייט די כח פון קידוש ידיים ורגליים נישט ווערן voided out. so רבי האלט די תקנת חכמים צו פסל'ען לינה איז נישט געזאגט געווארן פאר דער וואס האט עס געטון אלס תרומת הדשן, פארוואס? ווייל דאס הייסט שוין די נייע עבודה פון די היינטיגע טאג, ס'איז אזוי ווי ווען איינער זאגט ברכת התורה פאר די עלות השחר דארף מען נישט איבערזאגן נאכמאל, ס'איז גוט, ס'איז פון יענע טאג ביסט שוין אויפגעשטאנען ביסט שוין געווען אין מקווה האסט אנגעהויבן דיין טאג פארטאגס ממילא let's good enough, so אויב ער גייט ווייטער טון די עבודה איז נישטא קיין זלזול אין דעם פון די עבודה, אויב אזוי דארף מען נישט מורא האבן דארף מען עס נישט איבערטון. רבא אמר רבא זאגט א צווייטע תירוץ לעולם רבי אלעזר ברבי שמעון אין אמת אריין גייט עס אזוי ווי רבי אלעזר ברבי שמעון וואס האלט אז לינה פסל'ט נישט די קידוש ידיים ורגליים, וראה רבי יוחנן את דבריו, רבי יוחנן איז געפאלן די ווערטער פון רבי אלעזר ברבי שמעון נאר לגבי די חלק פון קידוש ידיים ורגליים שבתחילת העבודה פון די תרומת הדשן וואס איז אנהייב פון יענע טאגעדיגע עבודה וואס די עלות השחר גייט עס נישט פסל'ן, ולא בסוף העבודה, רבי האט נישט accepted אז די קידוש ידיים וואס מען טוט וועגן די end פון די עבודה, אין other words וואס מען האט מקדש געווען במשך די נאכט פאר די איברים וואס מען האט מקטיר געווען די previous נאכט, וואס דאס קען מען טון במשך די נאכט, דאס איז די לעצטע עבודה פון די פריערדיגע טאג, so even though רבי אלעזר ברבי שמעון האלט אז אויף אזא פאל גייט עס נישט ווערן בטל פון עלות השחר, ער האלט דאך ס'גייט ביז 10 טעג, האלט רבי יוחנן אז לגבי די חלק, דו טוסט די closing פון די נעכטנדיגע עבודה, דעמאלטס ביי די עלות השחר גייט מען עס דארפן איבערטון נאכאמאל ווייל לינה גייט פסל'ן. קומט אויס לויט אביי איז רבי יוחנן א מיקל, לויט רבא איז רבי יוחנן דער מחמיר. לאביי איז ער א מיקל ווייל ער לערנט אין שיטת רבי. רבי האלט בדרך כלל לינה פסל'ט קידוש ידיים ורגליים. קומט רבי יוחנן און זאגט לויט רבי, די קרויס הגבר פאר תרומת הדשן גייט נישט פסל'ן פאר די rest פון די עבודה. לויט רבא איז א חומרא אז אפילו אין די שיטה פון רבי אלעזר ברבי שמעון וואס בדרך כלל האלט ער אז לינה גייט נישט פסל'ן, האלט רבא אז רבי יוחנן האלט דווקא פאר דער וואס טוט עס מקרויס הגבר פאר הכנה פאר די נעקסטע טאג, דעמאלסט איז עס okay, אבער דער וואס האט עס געטון פאר א רעגולער טאג פאר די נעכטנדיגע עבודה, דארף ער נאכאמאל וואשן ביי די עלות השחר, און מיט דעם האלט נישט ר' יוחנן אזוי ווי ר' אלעזר בר' שמעון. so לויט די צווייטע תירוץ, לויט די רבא, קוקט מען וואסערע עבודה ער האט געטון. אויב ער האט געטון תחילת עבודה, אויב ער האט געטון תרומת הדשן which is the beginning of today, איז עס גוט, אויב מען טוט עס פאר די הקטרת האימורים, דארף מען איבערוואשן נאכאמאל, ווייל דאס איז פון נעכטנדיגע עבודה. מייסטער איך וועל דיר פרעגן א קשיא, אונז האבן געלערנט אין א משנה מסכת סתמא איז ראו אחיו הכהנים, די ברידערס, די אנדערע כהנים האבן געזען ווי דער כהן that was chosen צו טון תרומת הדשן, ווערט אביסל לייכטער דא, זיי האבן געזען ווי ער גייט שירד, ער איז אראפגעגאנגען פון די מזבח און נעמט שוין אראפ די אש, והן רצו ובאו, זיי זענען אריינגעלאפן אין די עזרה, מיהרו וקידשו ידיים, זיי האבן שנעל געוואשן קידוש ידיים ורגליים מן הכיור, דאס איז געווען די הכנה פאר זייער עבודה. זאגט די משנה ווייטער, וויאזוי איז צוגעגאנגען, זיי האבן אראפגענומען די דשן, די בארג פון דשן, מען האט עס געלייגט אויף א פלאץ אויף די מזבח וואס האט געהייסן די תפוח, תפוח איז געווען די גריב, די אזוי ווי א עפל, א בארג אויפן מזבח, נאר אויב איז געווען אזויפיל דשן, האט מען עס ארויסגענומען צו אינדרויסן פון ירושלים, נאר ס'איז מסתבר די כהנים וואס זענען ארויפגעקומען דארטן אויף די מזבח מסדר צו זיין די אש, האבן שוין געמאכט קידוש ידיים ורגליים, זיי האבן מקטיר געווען די הקטרת האיברים די נאכט פריער, און מיט דעם אלעם זענען זיי געגאנגען, און זיי זענען שוין דארט געווען פארטאגס, זיי האבן זיך נאכאמאל געוואשן אלס הכנה צו אראפצונעמען די דשן אלס הכנה פאר די נעקסטע טאג, זעהן מיר פון דעם אז די original קידוש וואס מען האט געטון ביינאכט פאר קידוש פאר די הקטרת איברים והאימורים איז not good enough for the next day, אבער די כח פון די קידוש די נייע וואס מ'האט געטון פאר די תרומת הדשן, דאס איז שוין די אנהייב פון די היינטיגע טאג, that's good for the next day. זאגט די גמרא, לויט דעם קען מען פרעגן כ' עמוד ב', בשלמא לאביי, גאנץ רעכט לויט אביי, דמוקים לה כרבי, אז רעדט סתם פשט פון די שיטת רבי יוחנן, אזוי ווי רבי ומודה רבי דמקרות הגבע עד צפרא, אז ווען מען טוט די original הכנה פון די היינטיגע טאג אראפצונעמען תרומת הדשן, לא פסלה לינה ווערט נישט פסול מיט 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 עלות השחר, ווייל ס'איז די אנהייב פון די היינטיגע עבודה, אויב אזוי הא מני רבי, איך וועל זאגן אז די משנה גייט אזוי ווי רבי, so מ'לערנט אין די משנה אז די כח פון קידוש פון די ערשטע פון די נאכט ווערט בטל בלינה ביי די עלות השחר, פאר דעם האט מען געדארפט נאכאמאל וואשן די הענט, אז די כח פון היינט אינדערפרי ווערט נישט בטל ווען די עלות השחר because תרומת הדשן איז good enough פאר די future עבודה פון די rest פון די טאג. אבער אלא לרבא דמוקים לה כרב אלעזר ברב שמעון, רבא זעצט איין די פסק די שיטה פון רבי יוחנן אזוי ווי רב אלעזר רבי שמעון, אבל לרבי מקרות הגבע עד צפרא פסלה לינה, לויט רבי, פון ווען מ'האט געמאכט תרומת הדשן פאר פארטאגס, ביז די מ'האט אנגעהויבן די נייע עבודה פון די היינטיגע טאג וואלט לינה וואלט די עלות השחר געווען א פראבלעם, הא מני ווי וועם גייט עס שטימען? אי רבי אויב ס'שטימט אזוי אויב ס'גייט אזוי ווי רבי'ס קען עס נישט זיין ווייל ווייל פסלה לינה אפילו נאך די מ'האט צוגעגרייט פאר די תרומת הדשן גייט עס אויך ווערן פסול ביי די עלות השחר, קומט אויס די נייע קידוש וואס מ'האט יעצט געמאכט was basically for naught, פאר גארנישט. אי רב אלעזר ברב שמעון אמר ער זאגט דאך אפילו מכאן ועד עשרה ימים אינו צריך לקדש דארף מען נישט מקדש זיין, so לויט דעם איז no reason פארוואס די כהנים זאלן דארפן מאכן קידוש ידיים ורגליים פאר די עבודת הדשן ווייל די original קידוש פון עבודת הלילה לויט רב אלעזר ברב שמעון איז still good, מען האט געשמועסט מ'קען גיין 10 טעג איז זיכער פאר איין טאג. זאגט די גמרא לעולם כרב אלעזר ברב שמעון, אמת ריין גייט אזוי ווי רב אלעזר ברב שמעון וואס האלט אז לינה פסל'ט בכלל נישט די קידוש ידיים ורגליים. והכא במאי עסקינן ווייסטו ביי וועם ס'רעדט זיך? ס'איז פשוט געווען א shift change, די כהני חדתא, די נייע כהנים וואס האבן נישט געטון קיין עבודה פון נעכטן ביינאכט, היות זיי הייבן יעצט אן טון די עבודה, אוודאי דארף מען מאכן קידוש ידיים ורגליים, זיי הייבן אן פון פריש, you check in, you punch your card, דארפסטו מאכן קידוש ידיים ורגליים. so מ'האט גערעדט וועגן קידוש ידיים ורגליים, מ'הייבט אן די עבודה נאך די שינה, אין ספר דברי יחזקאל שרגא, דאס איז נישט די דברי יחזקאל, נאר דברי יחזקאל שרגא איז געהאט א אייניקל פון שינאווער רב, דער סטראפקובער רב, געהייסן יחזקאל שרגא האלבערשטאם, ברענגט ער דארטן, איך מיין איך גלייב גלייך נאך די מלחמה, אז א סוכה זעט מען א זאך וואס מ'זעט נישט ביי קיין שום אנדערע מצוה, אז וואס מ'קען עס מקיים זיין אפילו דורך שלאפן. נאך מער, אונז זעמיר א גרויסע חלק עיקרי פון מצוות סוכה איז מיט שינה. ווייטער משנה די צווייטע פרק אין סוכה זאגט הישן תחת המיטה, it's official part פון די יום טוב די שלאפן אין די סוכה. אנדערע מצוות זעט מען אז מ'קען עס נישט מקיים זיין בכלל מיט שלאפן, פארקערט מ'דארף אויפוועקן פאר קריאת שמע, טאמער מ'גייט שלאפן מ'שלאפט דאך דארף מען אויפוועקן. so זאגט ר' דוד שמואל אז ס'קען זיין, שטייט ס'איז ידיעה פון די רמב ם אז ער רופט אן עבירות בלשון שינה, מ'זעט ביי שופר די תכלית פון די שופר איז ס'זאל מקוים ווערן עורו ישנים מתרדמתכם, צו refer ן צו די בעל עבירה זאל תשובה טון. אונז האבן שוין געשמועסט פון די קדושת לוי אז סוכות איז ראשון לחשבון עוונות, ווייל סוכות איז תשובה מאהבה און מ'זוכט די עבירות כדי צו קענען flip ן און איבערדרייען צו זכיות. אויב אזוי דאס איז די ענין, די סוכות איז די מצוה בשינה, ווייל מ'ברענגט אריין די עבירות אריין אין די סוכה, היות די עבירות ווערן איבערגעדרייט צו מצוות, ברענגט מען עס אריין אין די סוכה. דאס איז די דגוש וואס מ'מאכט דווקא דורך שינה, special ווייל ס'איז עבירות we want to flip it over. איבעיא להו האבן א ישיבה געפרעגט א שאלה, יציאה, ווען מען גייט ארויס פון די עזרה, מהו שתועיל בקידוש ידיים ורגליים, דער כהן דער גייט ארויס פון די עזרה, דארף ער נאכאמאל וואשן די מקדש זיין די ידיים ורגליים פאר ער הייבט אן די עבודה אדער נישט? איז אם תמצא לומר לינה, לאמיר זאגן ער גייט ארויס רייכן א ציגערעטל, whatever it should be, ער גייט ארויס אויף א short thing, ער גייט ארויס אויף אפאר מינוט, א מינוט צוויי, דארף ער נאכאמאל מאכן קידוש ידיים ורגליים אדער נישט? אם תמצא לומר לינה לא פסלה, אויב ער זאגן לינה פסל'ט נישט אזוי ווי רבי אלעזר ברבי שמעון, קען מען נאך אלץ האבן די שאלה טאמער יציאה גייט ארויסגיין, פארוואס? ווייל די לינה דלא פריש, ער איז געבליבן דארטן א גאנצע צייט אין די עבודה, ער איז געבליבן א גאנצע צייט אין די עזרה, פארדעם דארף ער נישט האבן קיין נייע קידוש ידיים ורגליים. אבל יציאה למעשה דא איז ער ארויסגעגאנגען, he checked out, ער האט ארויסגע walk ט פונעם בית המקדש, דפריש, ער איז ארויסגעגאנגען פון די עבודה, אסוחי מסיח דעתו האט ער מסיח דעת געווען, קען זיין ער דארף נאכאמאל מאכן קידוש ידיים ורגליים. או דלמא אדער קען זיין, כיוון דבידו לחזור, he has the option, ער קען צוריקגיין ווען ער וויל, ער מוז נישט ענדיגן די גאנצע ציגערעטל, אויב אזוי לא מסיח האט ער נישט מסיח דעת געווען. זאגט מיר תא שמע, כ'האב דיר געגעבן ברענגען א ראיה פון א ברייתא, אונז האבן געלערנט קידש ידיו ורגליו ונטמאו, זיינע הענט זענען טמא געווארן, די ראשונים רשי לערנט אז ס'איז געווען א טומאה דרבנן, נישט קיין דאורייתא'דיגע טומאה, הפיגול והנותר מטמאין את הידיים, so די הענט וואס touch ט פיגול און נותר ווערן טמא, טאמער איז מן התורה דעמאלס דארף ער איז די גאנצע גוף געווארן טמא דארף ער זיך טובל'ן איז זיכער נישט די קידוש ידיים ורגליים good enough, מ'רעדט אז ס'איז געווען א טומאה דרבנן, מטבילין טונקט מען איין די הענט און אזוי איז מען עס מטהר. ואין צריך לקדש דארף נישט נאכאמאל מאכן קידוש ידיים ורגליים even though די הענט איז געווארן טמא דארף ער ווערט די קידוש ידיים ורגליים נישט בטל. יצאו אויב איז מען ארויסגעגאנגען פון די עזרה די כהן האט ארויסגעשטעקט די הענט אדער די פיס פון די עזרה הרי הן בקדושתם בלייבן זיי מיט זייער קדושה מען דארף נישט נאכאמאל מקדש זיין. זעהן מיר קלאר פון די ברייתא ארויסגיין פון די עזרה גייט נישט מבטל זיין קידוש ידיים ורגליים. זאגט די גמרא ניין ס'איז נישט קיין ראיה, ווייל כ'וועל זאגן יצאו ידיו לא קא מיבעיא לן, דעמאלס איז נישט קיין שאלה, דעמאלס איז זיכער ער דארף נישט נאכאמאל איבערוואשן, ער שטעקט ארויס נאר די הענט אדער די פיס, דארף ער נישט מאכן קידוש ידיים ורגליים, כי קא מיבעיא לן, וואס נענער די שאלה דא, יצא כל גופו, ער האט ארויסגעוואקט, מאי, וואס איז דעמאלס די הלכה, דארף ער מאכן קידוש ידיים ורגליים אדער נישט? תא שמע איך וועל ברענגען א ראיה פון א ברייתא, אונז האבן געלערנט אין מסכת מנחות א תוספתא, שלא רחץ ידיים ורגליים, א כהן וואס האט נישט געוואשן די הענט און די פיס האבן געלערנט אויבן אין די משנה, די עבודה איז פסול. טאמער כיצד, וואס, וויאזוי רעדט מען אין אזא פאל וואס האט נישט געוואשן די הענט, מקדש אבער געוואשן די הענט און די פיס פון די כיור, בכלי שרת בפנים, מיט א כלי שרת נישט מיט די כיור, גייט מקדש אויף צען דארף מען עס טון מיט די כיור, אויב האט עס געטון מיט די הענט און די פיס פון די כיור, אדער בכלי שרת בפנים אין די עזרה, אפילו אויב עס איז נישט געווען פון די כיור, נאר מיט א אנדערע כלי שרת, ער האט גענומען א גרויסע שיסל, איז די קידוש כשר און די עבודה גייט זיין כשר. אבער טאמער איז עס געווען קידוש בכלי שרת בחוץ, ער האט געטון, געוואשן די הענט און די פיס מיט כלי שרת אינדרויסן פון די עזרה, או בכלי חול, אדער מיט א נישט גע'כשר'טע כלי, מיט א גוי'אישע כלי, נישט קיין גוי'אישע כלי, איך מיין צו זאגן, נישט קיין כלי שרת, אין די עזרה, או שטבל במי מערה, ער האט זיך גע'טובל'ט אין א מקווה, ועבד און האט אזוי געטון די די קידוש, ער האט געטון די עבודה, איז די קידוש פסול, ס'איז considered אזוי ווי ער האט נישט געוואשן די הענט at all, עבודתו פסולה איז די עבודה פסול. איז די גמרא מדייק, טעמא, די reason פארוואס די עבודה איז פסול, די קידוש בכלי שרת בחוץ, ווייל ער האט זיך געוואשן מיט הייליגע כלים אינדרויסן פון די עזרה. אבער קידש בפנים ויצא, טאמער האט עס געוואשן אינעווייניג מיט כלי שרת און איז ארויסגעגאנגען, עבודתו כשרה איז די עבודה כשר. זעהן מיר פון די ברייתא אז די ארויסגיין פון די עזרה פסל'ט נישט די קידוש, ווייל אויב קידוש וואס געשענט אין די עזרה ווערט גע'פסל'ט ווען מען גייט ארויס right away איז זיכער אז די קידוש וואס מען האט געטון אינדרויסן איז זיכער נישט גוט, היות די ברייתא זאגט אז דווקא ווען מען האט געוואשן די הענט אינדרויסן דאס פסל'ט איז משמע די קידוש וואס מען האט געטון אינעווייניג און מען איז ארויסגעגאנגען wouldn't be a problem. זאגט מיר א ניין ס'איז נישט קיין ראיה ווייל דילמא קען זיין קידש בכלי שרת בחוץ היכי דמי ווייסט וויאזוי די קידש בכלי שרת אינדרויסן כגון דאפיק ידיו לבר וקידש ער האט ארויסגעשטעקט זיין הענט אינדרויסן פון די עזרה און דארט געוואשן די הענט און די ברייתא זאגט אונז אז אפילו אזא קידוש איז אויכעט פסול even though ער שטייט אינעווייניג היות די הענט איז אינדרויסן איז עס פסול ווייל טאמער דאס מיינט די ברייתא צו זאגן הא קידש בפנים ויצא אויב האט ער געוואשן די הענט אינעווייניג און ער איז ארויסגעגאנגען דאפיק ידו לבר דער כהן האט ארויסגעשטעקט די הענט אביסל אינדרויסן, ער איז ארויסגעגאנגען און ער האט ארויסגעלייגט די הענט אינדרויסן פון די עזרה, כשרה וועט זיין כשר, אבל יצא כל גופו, תיבעי לך, די שאלה גייט נאך אלץ בלייבן, טאמער מען איז ארויסגעגאנגען אינגאנצן, he walked out of די עזרה, דארף ער מאכן נאכאמאל קידוש ידיים ורגליים אדער נישט? אונז האבן נאך אלץ די שאלה. אמר ליה רב זביד, לרב פפא, תא שמע כ'וועל דיר ברענגען א ראיה פון א ברייתא, זיי האבן געלערנט יצא למחיצת חומת העזרה, ער וואקט ארויס פון די חומה פון די עזרה, אם לשהות, טאמער איז געגאנגען פאר א לענגערע צייט, טעון טבילה דארף ער זיך טובל'ען. אם לפי שעה איז ארויסגעגאנגען זייער קורץ, טעון קידוש ידיים ורגליים ווען ער קומט צוריק. שטייט קלאר אין די ברייתא אז א short exit איז נישט פסל'ט נישט די עבודה. טאמער ס'איז א לענגערע זאך עט עס יא פסל'ן עבודה, so דאס איז אם לשהות טעון טבילה. טאמער ס'איז לפי שעה טעון קידוש ידיים ורגליים. so אפילו פאר א קורצע זאך, די קידוש ידיים ורגליים איז פסול. אמר ליה האט ער אים געזאגט, הכא במאי עסקינן ווייסטו וואס עס רעדט זיך ווען עס שטייט לשהות כגון שיצא להסך רגליו ער איז געגאנגען טוהן גדולים, ממילא דארף ער האבן א טבילה. טאמער ס'געווען לפי שעה גייט מיינען להטיל מים, he went for a short moment א קורצע אשר יצא, פאר דעם איז גענוג קידוש ידיים ורגליים, אבער נישט די יציאה די actual walking out איז what triggered די נייע קידוש ידיים ורגליים, היות ער איז מחויב געווארן אשר יצא, פאר דעם דארף ער נאכאמאל מאכן קידוש ידיים ורגליים. אין מסכת יומא שטייט אז דער וואס גייט ארויס פאר אשר יצא פאר קטנים דארף מאכן קידוש ידיים ורגליים ווייל בשעת'ן ארויסגיין איז usually שפריצט וואסער אויף די מענטש און ממילא דארף מען זיך מקדש זיין אז די מענטשן זאל זיין אינגאנצן אינגאנצן ריין. now דער דין איז מן התורה און טאמער האט עס נישט געטון איז עס די עבודה פסול און מען איז חייב מיתה אויף דעם, ס'איז גאר הארב. so ס'איז אינטערעסאנט אז להלכה טאמער האט איינער משתין געווען אן אריינגיין אין א בית הכסא אין א dedicated בית הכסא לאמיר זאגן ער איז אויפן road אויפן road און ער גייט ארויס און ער האט אויך נישט געטאטשט די מקום ערווה ער האט זיך בכלל נישט צוגערירט וואלט ער נישט געדארפט וואשן זיין הענט. ס'איז מעגליך ער קען זאגן אשר יצא אפילו אן וואשן at all, ווייל נישט ער האט צוגערירט און נישט ער איז געווען אין א בית הכסא, אבער היינטיגע צייטן וואס בדרך כלל גייט מען אין בית כסא, די עצם אריינגיין אין בית כסא איז מחייב א רחיצה, אלס די רוח רעה וואס איז שורה אין די בית הכסא, זיכער אויב ער האט געמאכט שפשוף אויב ער האט צוגערירט, אבער אפילו אן צורירן וואלט מען שוין געדארפט וואשן די הענט. סתם א היכי תמצא אז טאמער איינער איז אויפן וועג איז שייך מ'זאל קענען זאגן אשר יצא אן זיך דארפן וואשן די הענט. פרעגט די גמרא, וויאזוי קען זיין אז מ'רעדט דא וועגן די אשר יצר'ן? הא בהדיא קתני לה, דאס איז א דין וואס שטייט בפירוש אין די ברייתא, כל המיסך רגליו, דאס מיינט גדולים, טעון טבילה, וכל המטיל מים טעון קידוש ידיים ורגליים, so ס'קען נישט מיינען אז די פארווע לשון וואס איז געשטאנען פריער should be referring to these הלכות. זאגט מיר יא ס'נישט קיין פראבלעם, תנא והדר מפרש, קודם זאגט ער די הלכה like a very סתמ'דיגע זאך, very shorthand, שפעטער איז די ברייתא מער מאריך. תא שמע איך ברענגען א ראיה פון א מחלוקת אמוראים, אונז האבן געלערנט פרה לגבי די קידוש וואס מען איז מקדש די, מען מאכט א הכנה פאר די פרה אדומה. So רבי חייא בר יוסף אמר, דער כהן וואס דארף ער טון? מקדש בכלי שרת בפנים, ער וואשט זיין הענט און פיס בכלי שרת בפנים אין די עזרה, just like מען טוט פאר אלע אנדערע עבודות which basically means מיט די כיור, ויוצא און ער גייט ארויס טון די עבודה פון די פרה אדומה. ורבי יוחנן אמר, ער קען וואשן די ידיו ורגליו אפילו בחוץ, אינדרויסן פון די עזרה, ואפילו בכלי חול, נישט מיט א כלי שרת, ואפילו במקידה של חרס, אפילו א ערדענע percolator לאמיר עס רופן, ער דארף נישט האבן קיין אלע הייליגע זאכן, אלע guidelines פון די כלים פון די בית המקדש איז not applicable. זעהן מיר לויט רבי חייא בר יוסף האלט אז קידוש פאר עבודת הפרה איז די דין אזוי ווי אלע אנדערע עבודות, אבער מיט דעם אלעם, די ארויסגיין פון די עזרה פסל'ט נישט די קידוש. אמר רב פפא שאני פרה, די פרה אדומה איז completely א different category, הואיל וכל מעשיה בחוץ, די גאנצע עבודה פון די פרה איז געווען אינדרויסן, לא פסלה ביציאה, אבער א רעגולער קידוש וואס מען דארף טון אינעווייניג, קען זיין ס'וועט יא ווערן פסול ווען מען גייט ארויס פון די עזרה. זאגט מר אי הכי אויב אזוי אז די עבודה פון די פרה אדומה איז lighter ווי אלע אנדערע, למה לי דמקדש, וואס פעלט אויס בכלל די קידוש ידיים ורגליים? אויב דו זאגסט אז ס'האט א אנדערע category ווייל ס'איז אינדרויסן, ס'איז א אנדערע מדריגה, וואס פעלט אויס בכלל קידוש ידיים ורגליים בכלל? זאגט די גמרא כעין עבודה בפנים, למעשה די פרה אדומה האט מען נאך אלץ געטרייט צו מיט similarities as close as possible צו די רעגולער הלכות פון קידוש ידיים ורגליים האט מען נאך אלץ געטון, אבער לגבי יציאה קענסטו נישט ארויסלערנען, איך קען נישט פושט זיין די ספק אויב ארויסגיין פון די עזרה triggers א נייע קידוש ידיים ורגליים, קומט אויס דאס איז קלאר, ארויסלייגן די הענט אינדרויסן פון די עזרה, just די הענט, די מענטש שטייט אינעווייניג, עט נישט פסל'ען. צו שטיין אינדרויסן און מקדש זיין, מען שטייט אינדרויסן, איז זיכער דאס הייסט נישט קיין קידוש ידיים ורגליים. משתין מים זיין בחוץ, דארף מען טון א נייע קידוש ידיים ורגליים, אבער לצאת כל גופו אינדרויסן פאר עטליכע מינוט און אריינגיין איז נאך אלץ at this point א בעי דלא איפשטיה, ס'איז בכלל נישט קלאר געווארן פאר מען דארף מאכן א נייע קידוש ידיים ורגליים אדער נישט. איבעיא להו האבן די ישיבה געפרעגט א שאלה, טומאה, מהו שתועיל לקידוש ידיים ורגליים? א כהן וואס האט זיך מקדש געווען און ער איז געווארן טמא, דארף ער יעצט נאכמאל מאכן קידוש ידיים ורגליים פאר ער גייט טון די עבודה אדער נישט? אם תמצא לומר יציאה לא פסלה, אויב מיר זאגן די ארויסגיין פון די עזרה פסל'ט נישט, דאמאלס קען איך נאך אלץ זאגן אז קען זיין אז די טומאה פסל'ט יא, דגברא חזי, ווייל ווען ער גייט ארויס די מענטש איז okay, ער איז certified, ער איז ריין, ער האט נישט קיין פראבלעם, אויב אזוי איז ער נישט מסיח דעת. אבל הכא ביי די פאל פון טומאה, דגברא לא חזי, די מענטש איז שוין נישט ראוי, ער איז טמא, אויב אזוי אסוחי מסיח דעתיה, האט ער מסיח דעת געווען ער גייט זיך דארפן נאכאמאל קידוש ידיים ורגליים. או דילמא אדער קען זיין, כיוון דהדר חזי היות ער ווייסט ער גייט זיך באלד טובל'ן און ער גייט זיין צוריק ראוי לעבודה, דק ליה ולא מסיח דעתיה, גייט ער זיין careful ער זאל און ער גייט נישט מסיח דעת זיין, און אויב אזוי דארף ער נישט מאכן נאכאמאל קידוש ידיים ורגליים, again מ'רעדט דא וועגן טומאה לכאורה רעדט מען וועגן נאר דרבנן'דיגע טומאות, ווייל אויב מ'רעדט וועגן דאורייתא'דיגע טומאות דארף מען געווענליך האבן הערב שמש דארף מען ווארטן ביז ביינאכט so איז זיכער אז ס'איז נישט גוט. איז מ'טאר נישט מאכן אדער ברענגען א ראיה. א כהן וואס איז געמאכט קידוש ידיו ורגליו ונטמא געווארן טמא מטבילן טובל'ט ער די הענט ואין צריך לקדש ער דארף נישט מאכן נאכאמאל קידוש ידיים ורגליים ס'איז לכאורה זעהן מיר קלאר אז it's not a problem. זאגט די גמרא ניין ס'איז נישט קיין ראיה ווייל כ'וועל זאגן נטמאו ידיו פון די כהן לא מיבעיא לן דאס איז נישט קיין שאלה דאמאלס דארף מען נישט מאכן קידוש ידיים ורגליים כי מיבעיא לן ווען דען איז די שאלה ביי נטמא כל גופו אויף אזא פאל דארף ער אויב איז געווארן צוריק ריין ער האט זיך געטובל'ט דארף ער נאכאמאל מאכן קידוש ידיים ורגליים אדער נישט האט ער מסיח דעת געווען אדער נישט. זאגט די גמרא כל גופו, די גאנצע גוף, typically, כיוון דבעי למיעבד הערב שמש אזוי ווי מ'האט פריער געשמועסט, אויב ער דארף ווארטן ביז ביינאכט אויב ער געווארן אינגאנצן טמא, איז אפילו די כהן האט זיך גע'טובל'ט right away, איז ער נאך אלץ נישט qualified פאר די עבודה. אויב אזוי since it's a couple of hours, אסוחי מסיח דעתיה האט ער זיכער מסיח דעת געווען, איז זיכער ער דארף מאכן א נייע קידוש ידיים ורגליים. זאגט די גמרא ניין, מ'רעדט ביי אזא פאל וואס כגון דאיטמי סמוך לשקיעת החמה, ער איז געווארן טמא ממש גלייך ביי די שקיעת החמה, so ער גייט זיך געבן א טובל ביי די time ער טריקענט זיך אפ מיט ער טוט זיך אן די קליידער, איז ready צו טון די עבודה נאכאמאל. תא שמע כ'וועל דיר ברענגען א ראיה צו א מחלוקת אמוראים לגבי די פרה, לגבי די קידוש וואס מען, די קידוש ידיים ורגליים וואס מען מאכט פאר די עבודה פון די פרה אדומה, רבי חייא ברבי יוסי אומר, רבי יוסף אומר מקדש בכלי שרת בפנים מען דארף עס טון אין די עזרה ויוצא און ער גייט ארויס טון די עבודה אינדרויסן, ורבי יוחנן אמר דער כהן גדול, דער כהן קען זיך וואשן אפילו בחוץ, אפילו בכלי חול ואפילו במקידה של חרס, אונז האבן פריער געהאט די ברייתא, כ"א עמוד א'. נא והא פרה, לאמיר טראכטן, די פרה אדומה, דטמויי מטמינן לה, ס'איז זיכער מטמא דער כהן וואס פארברענט עס, ווערט טמא right away, דתנן אונז האבן געלערנט א famous משנה מסכת פרה, די טאג וואס מ'האט פארברענט די פרה אדומה, מטמאין היו הכהן השורף את הפרה, מ'האט אים special געמאכט טמא בכוונה, ומטבילין אותו מ'האט אים גע'טובל'ט בשעת מ'האט פארברענט די קי, איז ער נישט געווען completely טהור, ער איז געווען basically אזוי ווי א טבול יום, פארוואס האט מען דאס געטון? להוציא מלבן של צדוקים, ארויסצונעמען פון די שיטה פון די צדוקים שהיו אומרים וואס זיי האבן געזאגט במעורבי. בערבי שמש היתה נעשית, דווקא ביי א מענטש וואס איז completely טהור, שוין אדורך הערב שמש, נישט א טבול יום. So די צדוקים האבן געהאלטן, די פסוק זאגט ואסף איש טהור מיינט א 100% טהור, all the way טהור, איינער וואס איז ווארט נאך פאר הערב שמש does not qualify for that, so to avoid that, צו ווייזן אז מען האלט נישט אזוי ווי זיי, האט מען special געמאכט די כהן טמא אז ער זאל זיין א טבול יום, ער זאל נאך דארפן ווארטן. ווייל צו ווייזן אז די דין איז נישט אזוי ווי צדוקים האט מען אים גע'טובל'ט, מען האט גענומען דווקא א טבול יום. ס'איז דא א מחלוקת ראשונים ווי ווייט מ'האט אים מטמא געווען, טאמער ס'איז געווען א טומאה דאורייתא, אדער נאר למשל א שרץ, אדער נאר א דרבנן'דיגע טומאה, אבער דאס איז קלאר מ'האט אים געמאכט טמא. נאר דער כהן וואס האט געטון די עבודה פון די פרה אדומה, ער האט דאך געמאכט קידוש ידיים ורגליים פריער, right? אזוי האט מען דאך געלערנט, לויט רבי חייא בר יוסף, it was done inside. נאכדעם איז ער געווארן טמא פאר ער האט געמאכט די פרה אדומה, כדי צו טון די עבודה האט ער נאר זיך געדארפט טובל'ן, ער האט נישט, ס'שטייט נישט אין ערגעץ אז מען דארף מאכן א פרישע קידוש ידיים ורגליים. שמע מינה זעסטו פון דעם לא פסלו בה טומאה אז טומאה doesn't cancel out די קידוש ידיים ורגליים, ער דארף זיך טובל'ן אבער קידוש ידיים ורגליים דארף ער נישט מאכן. זאגט מיר ניין, דו קענסט מיר נישט ברענגן קיין ראיה פון פרה אדומה, שאני פרה it's completely א different category, הואיל דטבול יום לא פסל בה, אויב אזוי קענסטו נישט ברענגן קיין ראיה, דו זעסט אז אפילו א טבול יום האט געטון די עבודה, right? ס'איז נישט קיין פראבלעם, ס'איז completely א different category, די regular rules don't apply, אויב אזוי ברענג מיר נישט קיין ראיה, אבער regular עבודה וואס איז הארבער קען זיין אז די טומאה גייט פסל'ן די קידוש ידיים ורגליים. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי אויב ס'פסל'ט עס ארויס למה לי דמקדש, פארוואס האט ער בכלל געמאכט קידוש ידיים ורגליים אויב ער קען זיין טמא אפילו א חול'דיגע כלי איז אויך גוט, דעמאלטס וואס האט מען געדארפט מאכן קידוש ידיים ורגליים אזוי ווי מ'האט פריער געענטפערט כן עבודה בעינן וואס still want somehow somewhat somewhere ס'זאל האבן א feeling פון קדושה, מ'האט עס געטון similar צו די regular עבודה אבער נישט אז ס'האט מעכב געווען, at that point לאמיר דאנקען משפחת טויבער פאר דערמאנען אפצושטעלן די recording, שוין גיין ווייטער.